La pluie martelait les vitraux de la cathédrale Notre-Dame comme des larmes retenues trop longtemps. Et Anatole, le cœur serré dans un étau invisible, posa un genou à terre devant l'autel, murmurant une prière qu'il n'avait jamais vraiment crue. « Père, pardonne-moi » souffla-t-il. Mais les mots se perdirent dans le vide. Car son père gisait déjà dans la crypte familiale. Un homme rigide jusqu'à la fin, qui n'avait jamais su ou refusé de voir la vérité tapie dans l'ombre de son fils unique. Et c'est là, au milieu des cierges vacillants, que Julien apparut. Silhouette élancée dans l'allée centrale. Ses yeux verts perçant l'obscurité comme un rayon de soleil interdit. Et Anatole comprit, dans un frisson qui n'était plus de peur mais de désir, que le mensonge venait de se fissurer pour toujours. Anatole avait 28 ans. Et sa vie à Paris était un théâtre bien rodé. Fils d'un industriel du vin en Bordelais. Héritier d'une lignée où les hommes ne pliaient jamais. Il avait appris tôt à endosser le rôle, le fils prodige. Hétérosexuel accompli. Avec des petites amies éphémères et des dîners d'affaires où il riait aux blagues machistes de son père. Henri Duval, avec sa moustache grise et son regard d'acier, avait forgé Anatole à son image, un homme se définit par sa force. Mon garçon. Pas par ses faiblesses. Et Anatole, pour plaire, avait enterré ses propres faiblesses ou plutôt ses vérités au-dessous des couches de silence. Il travaillait comme consultant en marketing pour une maison de couture du Marais. Un job qui lui permettait de flirter avec l'élégance sans jamais la toucher vraiment. De rêver en secret des corps masculins sculptés par la lumière des ateliers. Tout en rentrant chez lui dans un appartement haussmannien impersonnel, où les photos de famille trônaient comme des sentinelles. Ce soir-là, 3 mois avant les funérailles, Anatole rentrait d'une soirée arrosée au caveau de la Huchette. Un jazz endiablé dans les veines. Quand il croisa Julien pour la première fois. C'était au Pont des Arts. Sous un ciel d'octobre chargé de promesses automnales. Julien, graphiste freelance de 30 ans. Originaire de Lyon mais adopté par les rues bohèmes de Montmartre. Fumait une cigarette en contemplant la scène. Son manteau de laine usé flottant comme une cape de bohémien. Tu sais. Cette ville nous avale tous, lança-t-il sans préambule. Sa voix grave teintée d'un accent lyonnais chantant. Entendant son briquet allumé vers Anatole, qui s'était arrêté pour allumer le sien. Anatole hésita. Le cœur battant un geste anodin. Mais dans son monde de faux-semblants, c'était une étincelle. Et si on la recrachait? Ensemble, répondit-il. Surpris par sa propre audace. Et Julien rit. Un rire qui résonna comme une libération. Ils parlèrent jusqu'à l'aube, marchant le long des quais. De l'art qui saignait des murs de Belleville au secret que l'on garde pour survivre. Julien était franc. Sans phare, ouvertement gai depuis ses 16 ans. Il avait fui une famille conservatrice pour Paris. Ville des amours impossibles. J'ai appris que cacher qui on est, c'est comme porter un masque de carnaval en plein hiver. Ça gèle l'âme. Anatole hocha la tête, riant nerveusement. Mais intérieurement, c'était une tempête. Il raconta des anecdotes anodines, son enfance dans les vignes bordelaises. Les dîners où son père disséquait le monde avec une bouteille de Château Margaux mais omit l'essentiel, la nuit où, adolescent, il avait embrassé un garçon dans la cave à vin familiale. Et le goût amer de la honte qu'il avait suivi depuis. Les semaines suivantes furent un vertige. Julien l'invitait dans son atelier de la rue des Abbesses. Un grenier encombré de toiles inachevées et de vinyles de Serge Gainsbourg. Il buvait du Beaujolais. Parlait de Rimbaud et de ses amours maudites. Et Anatole sentait le masque craqueler. Un soir, alors que la pluie fouettait les carreaux, Julien posa sa main sur la sienne. Un geste simple. Chargé d'électricité. Anatole. Tes yeux disent ce que tes mots taisent. Et Anatole. Le souffle court.
Se pencha. Leurs lèvres se frôlèrent dans un baiser hésitant. Puis vorace. Comme si le monde entier se résumait à cette alcôve. C'était la première fois qu'ils s'abandonnaient ainsi. Sans calcul. Sans peur du lendemain. Julien sentait bon le tabac et la peinture à l'huile. Et dans ses bras. Anatole n'était plus le fils modèle. Mais un homme enfin vivant. Pourtant. Le fantôme du père planait. Henri appelait chaque dimanche. Sa voix tonitruante dans le combiné, « Quand est-ce que tu ramènes une fille convenable à la maison ?» Les Duval ne finissent pas seuls. Anatole mentait. Inventait des conquêtes fictives, une Sophie. Une Marie les raccrochait. Le ventre noué. Julien. Patient. Ne pressait pas. Mais ses regards en disaient long. Tu mérites d'être toi. Pas une ombre. Anatole hochait la tête. Mais la peur le rongeait. Son père. Avec ses idées ancrées dans un France rural et traditionnaliste, verrait en lui une trahison. Une faiblesse indigne. Et pourtant, l'amour grandissait. Tenace comme une vigne dans le sol aride. Un week-end. Ils s'échappèrent à la campagne. Près de Giverny. Pour voir les nénuphars de Monet sous un soleil pâle. Allongés dans l'herbe. Julien dessina le portrait d'Anatole. Capturant non pas son masque social. Mais l'homme vulnérable dessous, les cernes de nuit blanches. Le sourire timide. C'est toi. Là, murmura Julien en lui tendant le croquis. Anatole pleura. Pour la première fois depuis des années. Et ils firent l'amour sous les saules. Un abandon total où le corps parlait ce que l'âme n'osait pas. Mais au retour. Un appel d'Henri, viens à Bordeaux. J'ai une surprise. Et amène ta compagne. Anatole pâlit. Le piège se refermait. Henri Duval était un colosse. Même affaibli par les ans et les excès du vin. Dans la maison familiale des Graves. Avec ses murs de pierre couverts de lierre et ses caves voûtées embaumant le tanin. Il trônait comme un roi déchu. Assieds-toi. Fiston, grognatait-il en versant un verre de son meilleur millésime. Ses mains tremblantes trahissant le mal qui le rongeait en secret, un cancer du foie. Diagnostiqué trop tard. Anatole arriva seul. Bien sûr. Prétextant une rupture avec sa fiancée imaginaire. Le dîner fut tendu, Henri dissertait sur l'héritage. Les terres à vin qui devaient passer à son fils. Pour que le nom Duval survive. Anatole hochait la tête. Les mots de Julien résonnant en écho, ne vis pas pour les fantômes. Mais le mensonge pesait. De retour à Paris. Anatole se jeta dans les bras de Julien avec une urgence fiévreuse. Ils passèrent une nuit à Montparnasse. Dans un hôtel aux draps froissés. Où les corps se mêlèrent en un ballet de soupirs et de confessions. J'ai peur, avoua Anatole. La tête sur la poitrine de Julien. Écoutant le rythme régulier de son cœur. Peur de le perdre sans qu'il me connaisse vraiment. Julien caressa ses cheveux. Sa voix un murmure apaisant, l'amour vrai n'a pas besoin d'approbation. Mais la vérité. Si. Ils parlèrent jusqu'au matin. De l'enfance d'Anatole marquée par l'absence d'une mère partie trop tôt. Laissant un vide que son père avait comblé par de la rigueur. Julien. Lui. Évoqua ses propres cicatrices, un coming out familial qu'il avait jeté à la rue. Mais qu'il avait forgé en homme libre. Leur relation s'épanouit comme un roman de Proust. Fait de promenades volées sous les platanes des Champs-Élysées. De dîner aux chandelles dans des bistrots cachés de la butte aux cailles. Julien exposa ses dessins dans une petite galerie du Marais. Et Anatole, fier en secret, se cacha dans la foule pour l'applaudir du regard. Mais les appels d'Henri se firent plus insistants. Entrecoupés de tout rauque. Reviens. Anatole. Il faut qu'on parle de l'avenir. Anatole tergiversa. Inventant des deadlines professionnels.
Mais la culpabilité le minait. Une nuit. Après un concert de piano au théâtre des Champs-Élysées au Chopin. Avec ses nocturnes hantées. Il craqua. Et si je lui disais tout? Julien l'embrassa. Doux mais ferme, seulement si tu es prêt. Pas pour lui. Pour toi. Le conflit s'intensifia quand Sophie, une ancienne petite amie factice que Julien avait rencontrée par hasard lors d'une expo, envoya un message ambigu: Anatole. Ton père m'a appelé. Il veut qu'on se revoie. Pour le bonheur de la famille. C'était le piège. Henri, sentant l'héritier déraper, avait ourdi un plan: marier Anatole à Sophie. Une fille de bonne famille. Pour sceller l'alliance avec un concurrent viticole. Anatole, furieux, confronta son père par téléphone: Père, ce n'est pas ma vie. Henri rit. Un rire amer: ta vie? C'est l'entreprise. Fiston. Sans ça, tu n'es rien. Les mots blessèrent comme un coup de couteau. Et Anatole raccrocha, courant chez Julien en larmes. Là, dans l'atelier baigné de lune, Julien l'accueillit sans jugement. Ils firent l'amour avec une tendresse rageuse, comme pour défier le monde. Mais le lendemain, la trahison frappa plus fort. Anatole surprit un appel de Sophie, elle avait cédé, racontant à Henri des détails inventés pour apaiser l'industriel des nuits passionnées. Un avenir radieux. Pire, elle avait glissé, innocemment, un indice sur Julien: Anatole passe beaucoup de temps avec un artiste. Un homme. Henri n'avait rien dit. Mais son silence était un orage. Anatole se sentit trahi. Non par Sophie, mais par le système familial qui l'enserrait. Je dois y aller, dit-il à Julien, les yeux rougis. Pour clore ça proprement. À Bordeaux. La maison semblait plus lugubre. Les vignes automnales rougissant comme des plaies. Henri, alité, le reçut dans sa chambre aux meubles massifs. J'ai su pour ton ami, lâcha-t-il d'une voix faible. Mais le regard dur. Anatole se figea. Le monde s'effondrant. C'est une phase. Fiston. Les hommes comme nous ne se laissent pas distraire. La discussion tourna au vinaigre, reproche. Silence lourd. Et Henri, dans un élan de faiblesse. Avoua, j'ai perdu ta mère parce que j'étais faible. Ne fais pas pareil. Anatole partit, le cœur en lambeaux, jurant de ne plus revenir avant la fin. De retour à Paris, Julien l'attendait avec un dîner simple, escargot et vin blanc. Une recette lyonnaise. Raconte-moi, dit-il. Et Anatole vomit tout, la confrontation. La douleur. Julien l'étreignit, c'est sa peur. Pas la tienne. Leur nuit fut un refuge. Mais au matin, un appel, Henri avait fait une rechute. Anatole hésita. Déchiré entre amour filial et amour vrai. Il choisit Julien. Pour la première fois. Et c'est ce choix qui scella le destin. L'hiver s'abattit sur Paris comme un linceul. La neige saupoudrant les toits de Montmartre d'un blanc virginal qui contrastait avec la tourmente intérieure d'Anatole. Les semaines suivantes furent un tourbillon, Julien et lui s'enfoncèrent dans une intimité fébrile. Des escapades à Versailles où ils se perdaient dans les bosquets comme des amants du XVIIIe siècle. Des nuits où les corps se racontaient des histoires que les mots ne pouvaient plus porter. Julien, avec sa patience infinie, devint le pilier, il dessinait des cartes d'amour sur des serviettes de café. Murmurait des poèmes de Verlaine sous la couette. Tu es mon horizon, disait-il. Et Anatole, pour la première fois, se croyait. Mais Henri agonisait. Et les nouvelles arrivaient par bribes: un oncle compatissant. Une infirmière compatissante. Il demande après toi, chuchotait-on au téléphone.
Et chaque fois, Anatole serrait la main de Julien plus fort, refusant de plier. Le conflit culmina lors d'une fête de fin d'année au Louvre. Sous les plafonds peints de la Vénus de Milo. Anatole y avait été traîné par des collègues. Et qui y croisa-t-il? Sophie, radieuse au bras d'un autre, mais avec un regard coupable. Ton père sait tout, confia-t-elle dans un coin sombre. Il m'a forcé à mentir pour te protéger. Il pense que c'est une maladie. La trahison la frappa de plein fouet. Henri avait non seulement comploté le mariage, mais avait engagé un détective pour suivre Anatole. Des photos compromettantes sur Julien glissaient dans un dossier secret. Anatole rentra ivre de rage, claquant la porte de l'atelier. Julien, alarmé, l'enlaça, quoi qu'il arrive. On affronte ensemble. Mais la nuit, seul avec ses démons, Anatole craqua. Il appela Henri. Un appel nocturne chargé de fureur. Tu m'as espionné? Pourquoi? Pour me briser comme tu t'es brisé? Henri, voix éraillée par la morphine, répondit dans un souffle, pour te sauver. Idiot. Le monde n'est pas fait pour les faibles. Les mots résonnèrent comme une sentence. Et Anatole hurla sa vérité, je l'aime. Julien est ma vie. Pas ton empire pourri. Silence. Puis un clic. Le lendemain. Rien. Seulement un silence assourdissant. La culpabilité rongeait Anatole. Il s'éloigna de Julien, prétextant du travail. Mais en vérité, il errait dans Paris comme un fantôme. La tour Eiffel illuminée lui semblait un phare moqueur. Les cafés du quartier latin des lieux de solitude. Julien, sentant la distance, organisa une surprise, un voyage à Lyon, sa ville natale, pour rencontrer ses amis, un cercle queer accueillant. Des dîners bruyants où l'amour était célébré s'enchaînent. Là, sous les traboules sombres, Anatole dansa pour la première fois librement. Un slow langoureux avec Julien sous les guirlandes de Noël. Reste avec moi, murmura Julien. Et Anatole promit, scellant leur nuit d'un vœu passionné au bord de la Saône. Pourtant, le retour à Paris apporta l'ouragan. Henri, dans un dernier sursaut, envoya une lettre, des pages jaunies, écrite de sa main tremblante, confessant ses propres regrets, une jeunesse bisexuelle étouffée par la guerre. Un mariage forcé pour l'honneur. Je t'ai haï pour ce que je n'ai pas osé être, avouait-il. Anatole lut, pleura, et courut chez son père. Julien à ses côtés pour la première fois. La confrontation fut un maelstrom émotionnel. Henri, cloué au lit, toisa Julien d'un œil méfiant, puis fondit en larmes. Protège le mieux que je n'ai su le faire. Ce fut une trêve fragile. Un pardon balbutiant. Mais le mal avait trop rongé. Henri s'éteignit 2 jours plus tard. Dans la nuit, laissant Anatole orphelin de ses chaînes. Le deuil frappa comme un raz-de-marée. Anatole s'enferma, repoussant Julien dans un accès de douleur irrationnelle. C'est ta faute, lâcha-t-il un soir, ivre de chagrin, accusant l'amour d'avoir accéléré la fin. Julien, blessé, parti, laissant un mot, l'amour ne tue pas. Le silence? Si. La trahison auto-imposée lacéra Anatole plus profondément que tout. Seul dans l'appartement vide, il fouilla les affaires de son père, découvrant un journal intime caché, des pages sur un amour perdu. Un soldat pendant la guerre d'Algérie. Un secret enterré. La révélation le brisa. Henri avait été comme lui, prisonnier de son masque. Le printemps tardif fleurit Paris d'un vert insolent. Mais pour Anatole, le monde restait gris. Un brouillard de regrets où Julien hantait chaque coin de rue. Il erra des semaines,
Consultant des amis pour des nouvelles, Julien avait repris ses expositions. Plus distant. Son atelier fermé aux intrus. Anatole. Rongé par la culpabilité. Écrivit des lettres qu'il ne posta jamais, des pages de prose fiévreuse. Inspiré des amours maudites de Cocteau. Où il suppliait pardon. J'ai fui vers toi. Et j'ai fui de toi. Reviens. Que je me rachète. Mais la fierté de Julien. Forgée dans les rejets passés. Tenez bon. Les funérailles approchaient. Un rituel bordelais solennel, cercueil de chêne poli. Vigne en deuil sous un ciel plombé. Anatole y alla seul. Porteur du poids familial. Récitant des discours convenus devant des cousins en noir. Mais dans la crypte, face au cercueil ouvert, il craqua, père. Je t'ai aimé malgré tout. Et je m'aime enfin. Ce murmure, chargé de larmes, fut le premier pas vers la guérison. De retour à Paris, il chercha Julien partout, la galerie du Marais. Vide, le pont des Arts. Désert. Finalement, un appel désespéré à un ami commun, il est à Lyon. Pour guérir. Anatole prit le train. Le cœur battant comme un pèlerin. Lyon. Ville des lumières diffuses. L'accueillit avec une douceur inattendue. Il trouva Julien dans un café des pentes de la Croix-Rousse. Dessinant sous une pergola fleurie. Je ne mérite pas ton pardon, lança Anatole. Voix brisée. S'asseyant sans invitation. Julien leva les yeux. Un mélange de colère et de tendresse. Ce n'est pas une question de mérite. C'est de choix. Ils parlèrent des heures. Vidant leurs âmes, Anatole confessa la découverte du journal de son père. La révélation d'un amour réprimé, Julien avoua sa peur d'être un second Masque. J'ai cru que tu me choisissais pour fuir. Pas pour vivre. Le soir, ils marchèrent le long de la Rhône, l'eau miroitant les étoiles naissantes. Anatole prit la main de Julien. Un geste public. Libérateur. Viens aux funérailles avec moi. Pas comme un secret. Mais comme mon amour. Julien hésita. Puis accepta. Scellant leur réconciliation d'un baiser sous les arches du pont. Le voyage de retour fut un pèlerinage, arrêt dans des villages du Beaujolais. Où ils burent du vin en riant de leurs peurs passées. Firent l'amour dans une auberge isolée. Un abandon où les corps effaçaient les ombres. À Bordeaux. Les funérailles furent un tourbillon. La famille. Raide dans ses conventions. Murmura quand Julien apparut au bras d'Anatole. Costume impeccable. Regard fier. Les oncles jetèrent des regards obliques. Sophie pleura en silence. Touchée par la vulnérabilité d'Anatole. Lors de l'enterrement. Sous une pluie fine qui lavait les péchés. Anatole prit la parole, mon père m'a appris la force. Mais c'est l'amour qui m'a appris la vérité. Il présenta Julien. L'homme qui m'a sauvé de moi-même. Et un silence stupéfait s'abattit. Brisé par des applaudissements timides d'un cousin progressiste. La trahison familiale éclata après, un oncle contesta l'héritage. Accusant Anatole d'indignité. Des lettres venimeuses arrivèrent. Des portes se fermèrent. Mais Anatole, soutenu par Julien, tint bon. Ils vendirent une partie des vignes. Fondant une petite entreprise bio. Un hommage humaniste à Henri Vin éthique. Étiquette signée Julien. Le pardon vint par bribes, Sophie s'excusa. Un oncle distant offrit une trêve. Et dans la maison vide, Anatole et Julien plantèrent un jardin. Symbole de renaissance. Pourtant, le deuil persistait. Une braise chaude. Une nuit. Anatole rêva de son père, Henri. Jeune. Embrassant un soldat sous les étoiles d'Alger.
Vie pour nous deux, murmurait-il. Réveillé en sueur. Anatole serra Julien, merci de m'avoir attendu. Leur amour, forgé dans le feu, devint plus profond. Un roman vivant de tendresse quotidienne, café partagé. Voyage en Bretagne. Projet d'adoption future. L'été enveloppa la France d'une lumière dorée. Et pour Anatole et Julien, ce fut une saison de reconstruction. Un tableau impressionniste où chaque coup de pinceau effaçait les gris du passé. Ils s'installèrent dans une maison aux abords de Paris. Un moulin rénové près de la Marne. Où les saules pleureurs bordaient un jardin en friche qu'ils domptèrent ensemble. Anatole, libéré de l'héritage toxique, se lança dans l'écriture, un roman semi-autobiographique sur les masques familiaux. Inspiré des confessions de son père, qui toucha un public ému lors de sa publication chez un éditeur du quartier latin. Julien illustra la couverture, deux silhouettes enlacées sous un ciel d'orage. Un clin d'œil à leur premier baiser. Leur vie quotidienne était un poème discret, matin paresseux avec du café et des croissants. Après-midi dans l'atelier où Julien peignait et Anatole tapait sur sa machine à écrire. Soirée à danser du tango argentin dans des milongas cachés de Belleville, un rituel où les corps se racontaient sans mots. L'amour, jadis furtif, devint une évidence. Julien apprit à Anatole les subtilités de la cuisine lyonnaise. Anatole initia Julien au vin bordelais. Et ensemble, ils adoptèrent un chat errant nommé Rimbaud, qui ronronnait entre eux comme un gardien des secrets. Mais le passé, tenace, ressurgit lors d'une commémoration familiale à Bordeaux. Anatole y alla. Julien à ses côtés. Face à une tablée encore méfiante. Un cousin osa, et l'héritage. Anatole répondit calmement, l'héritage n'est pas dans les vignes, mais dans la vérité qu'on laisse. Des cœurs s'adoucirent, une tante, veuve d'un oncle, confia son propre regret d'un amour non vécu. C'était humaniste. Ce pardon collectif. Une toile tissée de fils brisés mais rapiécés. Le climax émotionnel vint un automne. Lors d'un voyage en Provence, ils visitèrent les champs de lavande fanée. Et Anatole, sur une colline face au Ventoux, mit un genou à terre. Pas une bague clinquante, mais un anneau d'argent gravé d'un vers de Rimbaud, j'ai embrassé l'aube d'été. Épouse-moi. Julien. Pas pour le monde. Pour nous. Julien, les yeux humides, accepta d'un baiser salé par le Mistral. Leur mariage, civil et intime, se déroula au bord de la Seine. Entouré d'amis queer et de quelques Duval repentis ou une célébration de couleurs vives. De toast à l'amour indompté. La fin, humaniste, n'était ni triomphe ni tragédie, mais une quiétude gagnée. Anatole visita la tombe de son père. Seul d'abord. Puis avec Julien, il nous regarde. Et sourit enfin. Ils plantèrent une rose blanche. Symbole de pureté tardive. Des années plus tard. Leur fils adoptif. Un garçon aux yeux verts comme Julien. Courut dans le jardin. Et Anatole sut, le cycle était brisé. L'amour avait vaincu le mensonge. Non par éclat, mais par persévérance. Et sous les étoiles de Paris. Éternel. Anatole et Julien s'endormirent enlacés. Le cœur en paix. Sachant que la vie, avec ses masques tombés, était le plus beau des romans.